Welcome to today Fresh Manna, Voice of Mercy, Hebrew 12:24. Una don come meet Jesus, the person wey God use take start the new covenant with him people, and una don come meet the blood wey dey spray, and this blood dey talk better word wey pass Abel own. Hebrew 12:24 show us say the blood of Jesus still dey speak, and wetin e dey speak na mercy. No be like Abel blood wey dey cry for judgment. The blood of Jesus dey speak better word, forgiveness, restoration, and grace. No matter wetin don happen for your past or wetin dey happen now, God mercy still get power to rewrite your story. The voice of mercy na one of the strongest sound for God kingdom. E dey interrupt judgment, e dey restore dignity, and e dey open doors wey people think say dem don close. Mercy no be just one attribute of God, na im loving response to human weakness and need. James 2:13 talk am well, mercy triumph over judgment. This one mean say mercy get authority pass accusation, failure, shame, and every voice wey dey remind person of yesterday. When mercy speak, judgment no fit get the last word. For John 8:1-11, the woman wey dem catch for adultery stand inside circle of accusers. Law talk say make dem stone her, but Jesus speak mercy. I no condemn you. Mercy no dey say she no sin, but e rescue her from destruction and give her chance to live new life. Na so mercy dey do, e dey restore and e dey redirect. Blind Bartimaeus too hear this voice for Mark 10:46-52. Even when crowd dey hush am, he shout, "Jesus, Son of David, have mercy on me." Jesus stop, call am make him come, and restore him sight. Mercy answer him faith, lift am from rejection, and change him life. The cross na the loudest expression of mercy. Hebrew 12:24 talk say the blood of Jesus dey speak better things pass the blood of Abel. Abel blood cry for vengeance, but Jesus blood dey speak forgiveness, peace, and reconciliation. Heaven still dey declare through Christ say mercy dey available for anybody wey come to am. David understand this thing when he pray for Psalm 51 verse 1, "Have mercy upon me, O God." He know say mercy no be something wey person dey earn, na something wey person dey receive. Even though he fall badly, he return to God and find restoration. Mercy dey welcome repentant heart and dey give hope again. Even for Old Testament, the mercy seat show say God desire to relate with him people through mercy. For Exodus 25:21-22, God choose to meet Israel from above the mercy seat. This one show say mercy go always dey central for how God dey deal with him people. Mercy still dey call people enter purpose. Moses get troubled past. Gideon dey fear. Peter deny Jesus, yet God restore all of them and use them mightily. Mercy no allow your history cancel your destiny. Mercy dey call you forward into God's purpose. Today, the voice of mercy still dey speak over families, ministries, mistakes, fears, and future. E dey speak where shame dey hide and where people dey feel say dem no qualify. Mercy dey talk, you don receive forgiveness, you dey loved, you fit start again. When mercy speak, e no just comfort person, e dey call person to rise above guilt and waka in freedom. Mercy dey break chain of condemnation and dey remind us say God grace big pass our failures. E dey give us strength to start again, courage to believe again, and faith to trust say God still dey work everything for our good. Mercy no dey leave anybody or life the same way when e enter. To waka inside mercy mean say make we take God compassion shape our life and how we dey treat others as well. As people wey don receive mercy, God dey call us make we sef extend mercy, make we speak life where others dey speak condemnation, and reflect God heart for this hurting world. So wherever you dey, make you remember say you don receive mercy, so make you know the voice of mercy to pass am on. Reflection questions. Which area of your life still dey wait for the voice of mercy to speak healing, freedom, and restoration? As you look your journey, how God mercy take preserve you, lift you, and give you another chance? Who God dey ask you today to show mercy to, and to which step na you fit take to take reflect in heart for this matter? Make your prayer come be, Father of mercy, thank you for the voice wey dey speak life over me. Make your mercy silence every accusing voice for my heart and mind. Speak restoration, healing, and hope into every part of my life. Make me vessel of your mercy to others. Make my word and action reflect your compassion. I receive the better word wey your mercy dey speak over me today. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and changing lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on with the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh M Vivo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. And for Linktree, na God Camp. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership dey make a difference. So together, we fit reach more people for Christ. We appreciate your generosity and your support. Una do.